Gall bwyta'n iach fod yn her yn ein bywydau bob dydd. Dyma pam ein bod yn cynnig newidiadau a fydd yn helpu pobl I wneud diwylliadau iachach o'r ddewis bwyd a diod. Rydym eisiau gwella ein hymgylchedd bwyd lleol. Drwy helpu awdurdodau lleol I wneud penderfyniadau am siopau bwyd yn ei hardal, a dod o hyd I gydbwysedd iachach sy'n diwallu ynghenion y gymuned. Helpu I wneud y dewis iach yn ddewis hawdd. I gael rhagor o wybodaeth am yr ymgymhoriad ar yr amgylchedd bwyd iach, ewch I llaw.cymru/ymgynghoriadau.